Buenas noches. Bueno, hago este vídeo para ver lo que hay que llevar. Bueno, si se cumpliera la normativa Euro 4, lo que habría que llevar para pasar las ITVs. En este caso no piden tanta cosa porque la normativa aún no está vigente del todo, pero las motos ya vienen preparadas con estos kits. Y bueno, si se entrara en vigor, pues tendríamos que ponerlo e ir con eso. De momento se va un poco así a la vista gorda, haciendo un poco la vista gorda en las ITVs. Bueno, esto sería... Bueno, yo ya llevo intermitentes, bueno, no, lógicamente matrícula. Este sería la cola de enduro. Yo ya adapté los intermitentes, taladré, pues los intermitentes ahí en la cola de enduro. Pero lo suyo sería llevar la cola esta. Ya veis, aquí lleva para alojar los intermitentes. Aquí lleva el catadióptico. Aquí lleva una luz, en este caso una luz LED, que es la que iluminaría la matrícula. O sea, ves donde queda remarcado la cola, que es lo que está recortado, que esto se puede montar y desmontar, ¿ves? Se añade. Y la matrícula. Esta sería la cola de enduro. De enduro, bueno, pues pasar las ITVs. Hasta aquí tendríamos la cola de enduro. Y aquí tendríamos el añadido para intermitentes y cola, luz de matrícula, catadióptico y aquí matrícula. Y en este caso los intermitentes los puse, ya, bueno, como he comentado, adaptados aquí. Delante ya llevas los intermitentes, ya los llevo, los intermitentes, lógicamente luces de cruce largas. No sirven las LEDs, sí que hay algunas LEDs homologadas, pero en este caso la homologación viene así, bueno, el botón de paro aquí más o menos, mandos de luces, cortalargas, claxon, luz de intermitentes, botón de arranque. Bueno, esto ya es independiente, esto también ya lo añadí yo, que era para cortar el paso de arranque de la luz, del encendido. En este caso aquí quedaría parado, el botón de arranque se anula y aquí le doy y funciona. Doble mapa de potencia, que esto no lo llevan todas. Bueno, alguna en el 2018 se quitó, yo lo he adaptado, ahora se vuelve a poner. Bueno, botón de pare, espejos. Yo los retrovisores no los llevo muy largos. Los que son más oficiales son más largos, pero bueno. Intermitentes, y aquí iría el antirrobo, el clausor, el famoso clausor. Aquí en la platina adaptado junto con la, que no se ve muy bien con la luz, pero bueno, junto con este tope que es el de la pipa de dirección. Bueno, lógicamente silencioso homologado, escape en condiciones. En este caso este escape no sería válido. Después pasamos al filtro, que aquí también hay unas modificaciones, que ahora lo comentaré. Aquí tenemos el filtro normal y hay que poner esta caja. Hay que poner esta caja, que esto tapa la entrada de filtro y mata la entrada de filtro, pero mucho. O sea, ya veis, aquí tenéis una entradita, los agujeritos, y esto va tapado y puesto ahí, en el encaje de la entrada de filtro. Después, esto iría juntamente con un carburador, que es un Del Orto del 21, como veis. Esto ni las 49 lo llevan, con un cable de starter y de gas. Tenemos dos cables de starter y de gas. Aquí tenéis la entrada, bueno, del aire, restringidísima, cuando la otra sería todo. Esta ya veis lo que hay, carburador de 21 y una adaptación para la tobera de admisión, que sería esta de aquí, tobera admisión, filtro.
Claro, aquí tenemos un carburador de 38, un Keihin de 38 de paso, cuando estamos poniendo un carburador de 21. O sea, imaginaros la moto ya como la matas, ya el filtro, con el filtro ya la matas, el carburador la acabas de matar, claro, porque no puedes tener un carburador gordo con esta entrada de filtro. Después hay el escape, como veis, el escape homologado, lleva ahí como si fuera el catalizador. ¿Veis? Que no deja de ser como unas mallas pequeñas que restringen el paso juntamente con una arandela que también mata la salida de aire. Y esto es como una válvula de recuperación, que esto hace que los gases, por ejemplo, se recuperan los gases calientes, vuelven para allá, nunca salen, porque esto lleva como un acceso que, por ejemplo, veis, yo ahora puedo soplar, ahora soplaré, y es como una membrana que abre y coge aire, el pulmón, coge aire en los pulmones y nunca lo echa para afuera. Después aquí pues hace su proceso de renovación de aires, calientes y fríos, y bueno, un sistema un poco, bueno, lo que hay, ¿no? Esta pieza va montada por aquí, va montada, si mal no recuerdo, por aquí, por donde está el hidráulico del freno, ahí del embrague, por aquí. El tubo te vendría por aquí, el tubito este, bueno, y el otro sube por ahí arriba y se queda por ahí. No sé dónde va montado, pero el tubo este sube para arriba y en algún sitio queda montado. Es como una chimenea. Antiguamente montaban estos catalizadores entre medio de los tubos estos, que esto lo abríamos, lo cortábamos la soldadura, con un soplete quitábamos la chapa y quitábamos el catalizador, pero fijaros la diferencia de catalizadores, o sea, este con este aún, pero de todas maneras, fijaros, se ve a contraluz, veréis, este es el grande, ¿eh? Esto con el tiempo la carbonilla se pone y mata la moto. Ya no hablemos de este, que vamos, está justo en la salida de la boca del cilindro. Esto nada, en 4 días taponado. Lo que comentaba, los retrovisores, los homologados son muy largos. Claro, yo esos que llevo son homologados, pero no son tan largos, que ya se los miraban así con rintintín, ¿no? Este era el soporte de la bocina, que también yo la tengo cambiada de sitio. También tienes que llevar bocina, bueno, velocímetro. El velocímetro, la bocina, yo la puse ahí debajo del velocímetro. Normalmente las bocinas las colocan por aquí, por las aletas. Creo que hay algún agujero por ahí para colocarlas. Pero yo aquí no veo un mal sitio. Vaya. Después también, bueno, el clauser que comentaba, que va montado en la pletina de la amortiguación, en la pipeta. Esto también, que es como un evacuador, esto va puesto aquí en el tapón. Aquí, justo ahí, en el tapón, el tubo este baja para abajo, para abajo, y esto es para cuando llenas gasolina, si se te derrama o algo, pues que se vaya para aquí. Bueno, no es mala cosa, ni mala idea, porque esto cuando se te sale la gasolina se baja por ahí, queda todo sucio, y esto evita esto. Bueno, y después, bueno, la palanca del starter, que va adaptada aquí, son las manetas Brembo, los embragues Magura. Lo he puesto aquí donde va la maneta, a ver si lo enfoco bien. Lo he puesto aquí, donde tengo, aquí va el starter, la palanquita, que también se puede adaptar en el Keihin, lo del starter automático. Se puede adaptar quitando este starter manual, se pone aquí, se adapta. De cierta manera va bien, porque desde arriba le das al aire sin tener que agachar ni buscarlo, pero bueno, lo que nos hemos acostumbrado ya. Vale, y otra cosa que también viene en el kit
es una corona de 42 dientes. Imaginaros que normalmente las gas llevan corona de 48. Yo es la que llevo ahora actualmente. Una corona de 48, que es la medida que lleva estándar, ¿no? Hay gente que pone 49, 50, depende de lo que quieras. Imaginaros la moto, pues con el aire capado, el escape capado, con el catalizador que lleva dentro, el pulmón también para renovación de aires, el carburador con esta admisión capadísima, porque ya veis la admisión que sería todo esto, y el tubito que lleva de admisión, de recogida de aire lo mismo. Con esta corona, pues esta moto, si es un 300, lo matas, o sea, lo matas. ¿Para qué quieres hacer una cilindrada de 300 poniendo estas historias? Es que la matas, o sea, no sé cuántos caballos te daría con eso, pero ahora eso sí, te cogería una velocidad brutal, porque si con estas coronas yo creo que puedes alcanzar 140, 130, yo las antiguas gas 120 las ponías a medio gas, o sea que con esa corona de 42 pues puedes meterte en un circuito a 180, vamos, no lo sé. Pues había también otra normativa, que era la del caballete, que cuando tú el caballete lo tienes así desplegado y mueves la moto, automáticamente cuando tú dejas o sea, mueves la moto para levantarla, o sea, el caballete ha de subir automáticamente. Por eso lleva esta pieza con esta forma, y aquí llevaban una redonda como con un encaje, y esto apoya en esta redonda. Y ahora si os fijáis, esto salta de esta redonda. Pues ahora imaginaos esta palomita que tiene la forma de 8, apoyaría en esta redonda, y el caballete siempre, esto quedaría, digásemos, para atrás, esta pieza quedaría para atrás, y el caballete siempre se dispara automáticamente para arriba. Yo en las otras gas ya había un sistema así un poco también bestia, que a la que movías la moto para arriba, el caballete te subía. Claro, esto es una norma de seguridad, igual que, bueno, la goma, para una vez puesto, poner la goma. A poner la goma ahí enganchada, que se aguante. Ya llevan doble muelle. Fijaros que lleva un doble muelle de seguridad. Las antiguas gas también llevaban un doble muelle. Pero ¿qué pasaba? Esa moto, si la movía alguien que no lo sabía, o un crío o algo, ese caballete se plegaba automáticamente y la moto se iba al suelo. Yo ya había tenido más de algún susto con este sistema, o sea, hay cabezas pensantes que cuidado, ¿eh? Ya había tenido algún susto con este sistema, pues sin querer, la movías y se te plegaba de golpe, la dejabas otra vez y se te tumbaba y se te caía. Si estabas en el lado de aquí del caballete, igual la podías parar. Si estabas en otro lado, ya está, ¿eh? Y una vez me cayó encima, o sea, una vez me cayó la moto encima. Me pegó una hostia que bueno. Por eso, esto lo anulé, ¿veis? Está la palomita un poco doblada, se quita el cilindro ese redondo, que sobresale más, y se anula. Siempre, eso sí, controlad que este tornillo esté con fijatornillos o algo y no se afloje. O sea, era una normativa que hay. No es que lo miren mucho, según me han comentado, pero es un peligro. O sea, a ver, hay cosas que no son lógicas, como el caso de esto del caballete. Bueno, pues nada, esto sería para cumplir la Euro 4, que las normativas estúpidas de la Comunidad Europea, que ya sabemos por dónde van, como la Agenda 2030 y todas estas mierdas, están ahí poniendo unas normas que ellos mismos las incumplen. O sea, ahora nosotros nos dicen que no. Yo, por ejemplo, con esta moto puedo ir por la carretera sin ningún problema, y en cambio pues no puedo ir por el bosque porque hay caminos que no hacen 4 metros, cuando a ver, la mayoría de caminos no hacen 4 metros, y todos sabéis
que si no se circula por ellos, se pierden. Bueno, pues estas normativas las ponen gentes que están en un despacho y no se enteran de nada, porque no se enteran de nada, y encima las incumplen. ¿Por qué digo que las incumplen? A ver, a ti te pondrán aquí unas normas que has de hacer esto, has de cumplir esto, el escape, los silenciosos, los humos, el no sé qué, y tú, con una moto que igual saldrás una vez al mes o dos, un fin de semana, un par de orillas, ¿eh? Y ellos cada vez que se van a una reunión, pues llevan su jet privado, llevan su séquito con igual con 5 guardaespaldas, 10 o 20 coches oficiales y no sé qué mierdas, ¿eh? Ah, pero claro, somos nosotros los que contaminamos y los malos, ¿eh? Y hay que cumplir las normativas, ¿eh? O sea, y ellos no, ellos ponen las normas, se las pasan por el forro, ya no quiero hablar mal, pero sí, pasan por donde ya sabemos todos, y nosotros a pringar como gilipollas. Pues nada, eso es lo que hay. Yo que haré lo de siempre, pues poner los intermitentes bien, la cola esa, 4 cosas más y ir para allá a ver qué pasa. Y si me tumban por algo, pues nada, volveremos con lo que tenga que poner. Pero para que sepáis que todo esto es lo que dice la Euro 4, todo este invento que he puesto por aquí. Pues nada, así está el mundo de las motos, y así está ahora toda la Comunidad Europea, que no sé por qué entramos en ella, porque sí, nos dan ayudas, pero ¿para qué? Si nos lo han quitado todo. Ya se ha visto ahora, nos han quitado puteando a los países, nos están dejando sin nada, con una España solo con servicios. Venga placas solares, venga historias, ya no quedan campos, ya no quedan agricultores, y ahí estamos, que al final comeremos mierda, y gusanos, y mierda, y lo que nos manden esos que están gobernando, que no saben hacer ni el agua en un canuto, así de claro, es que así de claro. Estamos gobernados por gente que genocidas, o sea, no sé, no sé, es gente que no tendrían que estar ahí, no tendrían que estar ahí porque no saben ni lo que hacen. Y ellos se lo pasan todo por el forro. Bueno, pues nada, no quiero decir más tonterías porque ya he dicho muchas, pero bueno, ahí estamos, con las normativas y toda la historia. Bueno, he hecho este vídeo un poco en castellano porque cuando los hago en catalán, bueno, ya sabemos que no todo el mundo los entiende bien, y bueno, hay que hablar todos los idiomas que podamos. Yo no me importa expresarme ni con un idioma ni con el otro. Pero bueno, cuando lo haces en catalán ya te saltan críticas, pues bueno, lo pongo en castellano así, más o menos todo el mundo lo entiende y bueno, y no hay problemas, entre comillas. Pues nada, gracias por seguir los vídeos y no os dejéis engañar, no, como digo siempre, no os dejéis manipular. Ya sabéis que está todo mal, incluso ya sabéis, y cada vez hay más gente despierta viendo y dándose cuenta de que también manipulan los climas, que eso también es así. Ahora con el agua, ahora no hay agua, subimos el agua porque no hay agua, y como no hay agua subimos la luz porque como no hay agua pues falta luz, y como no hay agua pues no podemos regar y subimos los alimentos, y así nos tienen engañados como tontos. Cuando hay agua de sobras, porque hay agua, sí que no llueve, pero hay agua, lo que pasa es que nadie se ha dedicado a buscar agua, ¿eh? Nadie se ha dedicado a hacer según qué cosas. O sea, solo en los despachos no arreglan nada. Sí que parece que lo arreglan porque ponen normas, nos castigan más con impuestos, porque con eso sí, impuestos a saco para pagar sus fiestas, que digo yo. Bueno, pues venga, va, ahí lo dejamos, que ya estoy diciendo muchas tonterías. Pues venga, muchas gracias por seguir los vídeos y ya sabéis, intentar ir un poco más legales para que no nos echen las culpas de los cambios climáticos. Venga, va, buenas noches, adiós.